Dami ba? Over. Oh my god, the noise! What the fuck? Oh. Nasa ba yun dito? Gago mo! Wala. Oh god! Help! Help me! Help me! I'm cornered! Help me! Kaya siya ang putik. Ang laki-laki. Oh. Hindi ako nakalabas, puta. Nice. Chris ni Bricks yung speedrunner. May pablis. Right bam bam. Wow! Shit! Tang ina You nito. bitch! Bilis dun! Ayun ka, Vix. Tagmo! You fuck! You bitch! Ulit mo. Right. Si Jackie, oh! Pinukpok ko, boy. Hampas. Smoker. Babalak. Ano to? Ano to? Mas sinaro doon tayo ni Zoe. Oh, bitch. Oh! Aray! Fucking bitch, man. Uy! Uy! Speed bam! Ay, gago! Brum eh. Zoom, zoom. Uy, gago. Aray! Namatay ako! Oh shit! Gago ka! Gagi! Babarilin Namatay talaga ako, yan! Lumapit ka kagad. Ayop to, inamag. Ayoko na nga na to. Shit! Miss Peter, pre! Miss Peter kay Zoe! Uy, wow, wow, wow! Ate si Ditang, gago. Okay. Oh shit! Ostra! Ayop! Hinihintay ko sa bababa eh. Like may naghihintay dyan. May nagbuto na naman, oh. Ah! Si Bricks! Ay! Smoker! Uy, may namatay! Bug ako. Ah! Uy, gago! Come on! May hunter dito. Ah! Gago! Hunter pre. Yan. Patay. Ano to? Shots fired! Shots fired! Saan? Ay, ko tinarget. Oh shit! Aray, aray, aray! Yes, yes, knife baby! Ganda ng tunog, oh. Gago, tumitingin. Ano oras na? Okay. Uy. Yo, kayo. Uy, Don. Uy. Uy, Gago, dito, wait, nakatingin. Nakatingin, uy. Aray! Isa pa daw. Uy! Uy! Let's go. Ito na naman siya, oh. Ayun, speedrunner na naman, oh. Dami ko.
Yes. Yeah. Black means you're zombie. Patay nyo ang flash. House nyo. black. Ah! Legit. Ano, legit. What the fuck? Ano neto ni Daniel? What is this? Parang Left 4 Dead. What? Huh? Different dito. Mali! The Last of Us pala. What the fuck? Akong tawin. Uy, gago na wala si Jake. Namatay daw. What the fuck? Die, bitch! Where do we go? Dami oh. Sige lang. Go, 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 go. Ah, What the fuck, bitch? Wait lang. Eh, charger pa naman. What the fuck? Where are they coming from, bro? God damn! What the fuck? Tok. Stuck siya. Babi. Dead. Aray, Sorry. ito na. Bilis. Ay, gago. Hindi pala dito. Ay, kung nga, hindi nga dito, gago. Hype ka, metagamer ka, Brix, ha? Alam na. Bitch, di ka man lang sasalita. Sinabi ko dito. Wait up, Ki. Diyan ka lang. What the fuck? Boy pa rin yan. Ang kunat ah. Pinitang ka ata. Meron na. Di ko sinabi. Mahulog kayo ah. Isa pa kanyan. Nalaglag si Brix, pre. Tansik hanggang pangatlong building eh. What the fuck? Di tinatablan. Ang sinanay. Ayop ka talaga. Gago. Ako zombie. Ano, nabulat ako, gago. Sumusunod kasi sa akin kanina pa eh. Dami boy. Oh my god. Oh, huli. Ruggy. Uy. Dito. What the hell, ang bilis. Tank. Yat. Uy. Tinignan pa ni Brix eh. Ayop. Nag-hack to. Uy gago. Yun lang. Uy Rugi gagi. tayo. Boom. Aray! Aray! What the fuck? Bilis na. Shetty. Shitty. Sabi ni. Ba't nakuha mo? Eh. What the fuck? Bugtas mo. Ako. God damn it! God damn! Kunin. Parang ko sumabog tong ulo na to, gago. What just happened? Dito pala sa laban. Fucking bitch! Siguro to. Kumuha lang ako ng pipe ba mo? What the fuck? I can't see shit, bro! Go! Wait, hindi pa na! Mas magago! Kaya kami tumakwa ni JJ. May nakakang pa boy. Patay na ba? Ay, dito pala. Uy. Yun yung level 100 na. God damn! Bruce, pasok. Nakakainis. Oh shit.
Dito, Uy, boy. digel. Oh my god. Ay! Ah! Uy. Biglang sumakapag yung wall, gago. Ay, pucha. Alam ko to. Naalala ko na bigla. Uy! Sniper dito. May upo, May Jay. upo, may upo. Ako yun. Ang ina mo nakagulat, Uy. pre. Dito, Tangin dito sa pinto. Anong ginagawa nyo? Saka dito. Wow, wow, wow! May batang makulit! Ah, dito akyat. Au. Help. Uy, naging aso. I need somebody help. Dito kasi, tol. Ang daming kalaban dyan, gago. Ako rin eh. Dito, tol. Uy! Uy! Uy, bay! Pre! Pre! Bumibal. Akala ko jacket si JJ. Ayop ka ah. Tumatalon kasi. Huli ka. Huli ka. Ito, jacket! Shit, wait lang. Itong kay Bricks. Sa akin. Ay, yun na! Nasa loob ng pool, pre. Iniikutan ko eh. Oo nga. Uy, this Peter. Ay, gago, kano kalaban? Sobra oh. Uy, Hunter. Bye-bye. Nalaglag siya. Hunter? Oo. Okay. Uy! Ayop, delay. Bro, nadami ako. Okay, natake. Kapit mo. Patay. Makulit ka. Isang shot na lang eh. Tara, Ay, tara, open tara. na, run! Ampas na lang Run! ako. Wait lang! Ay, charger pala! Ah! Wala ba yung pipe ba? Wala. Ito, ako to. I can't see shit. May zombie pa sa loob, boy! Come on! Mamatay na ako. Tayo na, Braves. Patay ka. Ba't ako nakabot nun? I'm gonna die. Uy! Gogo. Kala ko namatay ako, gago. Charger pre. What the hell? Mag-adrenaline time. Oh, come on! Naka-bruise pre. Ulit pa ako. Uy pa! Uy pre. Charger pa! Tulong. Uy, Ton! What the hell, bro? Fish! Uy, gogo. Christmas. Uy, lapag niyan. What the hell? What the hell? What the hell? Ano siya? Hindi ko siya pakita, gago. Boy, lapag niya mga to, boy. Ay, gago. Mali. Dalawa kayo, na ha? napatay. Dalawa na ang dipib eh. Aray ko, wag ako, Jay. Hindi makuha. Ako rin eh. Ang gago lumilipad na si Cruz. Patayin niyo na. Ayun na. Nice. Ang dami nila, gago. Oh shit. Ano, gago hit boy. Oh my god. Ano yun? Gago! Nasa likod ko na pala. Sumuntik ako. No! Wag Bruce. Umilipad na naman siya. Ano yun?
Ba't may na-spam? May hunter, pre. Tangina, lakas na naman ng ano, gago. Yeah! Let's go! Dali. May na akong maita, pre. Sa laro. Oh, Diretso lang, diretso. Ang lakas pa daw yan eh, sabi. okay. Oh. Alakas pa? Oo. Sa laro! Ah, dyan. Ano nga ako? Pitang! Pitang pa naman. Bisa mo. Dito! Bilis! Spam nyo! Oh fuck! Oh fuck! Help me! Help! Dude, help! GG. Sapak ako! Ayoko maiwan. Patay ka, Bras! No! May tangke kasi, pre! May tangke! Ay! Kala ko namatay pa ako, naging red yung screen ko. Tangke na.